Always be the light things on you. Sob bhal ase la, to moi Zomato te ena ase, to view sai sabi apni khan bi kina ase. Eman moza ase sabo de view tu. Pura hills hi hills ase. Clouds tu khushi paise de. Ekdum moza. Pura hills ase ifale tu. Moi ini piche te olop, rati piche te apni khan ke tu Zomato la church dangor la na, itu apni khan ke dikhabo. Tate jai na na, tate ini apni khan ke dikhai dibo, tate apni khan bi dikhibo pare hoile bi dikhai dibo apni khan ke. Pura hills ase. Aro moi la head mas na step te uthai na bishi dukh pai. To, ni piche te na. Ta tu moi satla ghor jai ase. Tu, ta log bitor phale ase tu pra. Bishi thanda ase, etu para bike naloi na ahishe, gari para ahishe. Bike para ahishe koile toh, kun bike para ahibo tai la loss. Bishi thanda ase. High neck la ase, hoodie laga ase, ena kurina bi, bah. Over hi thanda. To, ni piche te na, piche te apni khan ke ni night view apni khan ke olop dikhai dibo de. To, etia karne tu iman hi, piche te log kuribo. Sa to moikhan tar side khan la ghor pra ulai ase. View tu ekdum moza ase. Uta ase dangor la church tu. To piche te ini tai dress up kuri na jabole ase. Ini tate puncha piche te apni khan ke log, tate log kuribo de. To koa nishina moi tu church dangor la te ahishe, to punchibole ase etia. Punchi ase. Apni bi sai lobi. Mast ase de church toh. Te, to church tu Old Town Colony te ase, to dangor na. To church la gate punche moikhan to. Head mos ase de, ena up te utha na. Hoile bi upai nai. Uthibo to lage. To church la compound te khushi ase. Decorate khan bi kuri na ase, sai lobi. Masti, masti. Bishi lamba ase de, napunche. Bishi dangor lamba ase. Jaga tu bishi bhal ase, to apni khan bi visit kuribo koile tu ahibo paribo. Koile tu 7 baji, 8 baji na te tu church la gate bon kuri de na, compound la bahar te dikhibole bi bitor te tu. Ekdum bhal para design kurina ase light tu. Pura tala mari ase dorja khan pura. Gusi na bitor te dikhabo mon ase hoile bi pura tala mari na ase to dikhabo napare. Etu ase top te ahina ase tu moikhan tu. Bishi dangor lamba ase to napunje. Bishi ucha ase. To man tu main tu moi vlog khan tu banabole mon thaka nai hoile bi sati para ni Zengotala church tu banai na hal dibi short hoile bi koa para mane banaise to imane kuribo. Etia para stop kuribo. Jai, chao.